الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас Къуръаналда жанир аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго нилъер умматалде аварагасул хитӀаб гьабун, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг кӀодо гьавун, аварагасда нилъеда Аллагь гурхӀун, Аллагьас хӀинкъи бугеб бакӀалъ, хӀинкъи бугеб сапаралда, захӀмалъиха, захӀмалъи къварилъи бугеб сапаралда, какал къокъ гьаризе, какал данде рачине, гьеб нилъее бигьалъаби гьаруна авараг кӀодо гьавиялдалъун, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединго захӀматаб сапаралда кӀал биччазе ва динал шаргӀалъулъ бигьалъаби гьаруна Аллагьас нилъее. Гьанже ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьикъарабила Бичасул аварагасде: «Я аварагинха, гъол захӀмалъабиги тӀаса индал, гьанже гъоб Аллагьас захӀмалъи бугеб сапаралдайин абунги бугелъул, каказулъ бигьалъи гьаби, данде рачин, къокъ гьари ва динал рухсабиха, доб гьанже кининха букӀунин?» абун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила: «صدقة تصدق الله بها عليكم فاقبلوا صدقته». Ай, гьеб садакъа бугила Аллагьас нужее кьураб, гьеб Аллагьасул садакъа къабул гьабейин абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелдаса нилъеда бичӀчӀулаха, гьебмалъ гъоб сапар цебе замалда квен гьечӀого, рилълъанхъун, халалъун, багӀариялъулъ, бухӀиялъулъ гъодинан гьечӀонаниги, цо определённый шурутӀал ругонаниги, нилъее Аллагьас гъолго садакъа хӀисабалда, нилъеда гурхӀун, гъолго рухсаби нилъее Аллагьас тун рукӀин. Гьанже дие бицине бокьун буго цо къокъ гьабун, нилъер, Аллагьас нилъее кьурал гьел сапаралъулъ ругел рухсабиха, какал къокъ гьариги, какал данде росиялъулги ругел условияби, кин гьабиз кколел, щиб гьабиз кколели. ТӀоцебесеб иргаялда гъов чиясул, гьелъие ругоха анкьго шартӀ, тӀоцебесеб иргаялда букӀине ккола, гъоб сапар букӀине ккола, диналъул вацал, исламалда шаргӀалда рекъон хӀалалаб. Например, фаризаяб хӀеж борхизе, суннатаб хӀеж борхизе инев вугев вукӀа, гьединго цо чӀахӀиял чагӀазул, авлияазул, аварагзабазул зияраталъе инев вукӀа, яги просто жиндирго эбел-инсул, гӀагарлъиялъул, вацасул зияратал инев вугев вукӀа, хӀалалаб сапар букӀине ккола, как къокъ гьабизе кканани. Гьединго гьанже гьеб хӀалалаб сапар гьабизеги вахъун, гьеб ниятал вахъинеги вахъун, гьасулъ гьав сапар уже бащдаб нухаб гӀасилъиялда щваранани, гьес гьебалъ уже Аллагьас гъосул рухса нахъе бахъула, уже гъосие кигӀан халатаб сапар бугонаниги, как къокъ гьабизе бегьуларо. Гьанже гьасул ният рокъосан вахъунаго, цо гӀасилъи гьабизе, яги цо жо бикъизе, яги цо квешлъи гьабизе гьав къватӀив вахъунагун, бащдаб нухаб щвараб мехалъ гьасул, или цо определённый заманалдасан гьасда гьаб гӀасилъи гьабизе букӀараб ният ракӀалде гурхӀун, ракӀ-ракӀалде тавбуги гьабун, гьеб тавбу гьабураб бакӀалдаса, лагъа манзилалдаса бахъараб байбихьулила гьесул хӀалалаб сапаралъул манзил рикӀкӀине. Гьеб бугоха тӀоцебесеб условия, диналъул вацал. КӀиабилеб, гьеб сапар букӀине ккола халатаб. Ай, халатаб 17 фарсахин абун буго имам ШафигӀилда аскӀоб, гьеб 17 фарсах рикӀкӀиндал, гьеб кколеб буго 81 километра, добе нахъе горе, цохӀо добе. Цо-цояз абулеб 85, 87 абулеб руго, а так 81 километр. Гьанже гьеб сапаралда гьеб километраж, гьеб манзил бугодайин, гьечӀодайин абун щакдаранани, как къокъ гьабизеги бегьуларила, диналъул вацал. Масала босанани, нилъ итланани, например, Хасавюрталдасан вахъунев чи вугонани Махачкала щвезегӀан, досие как къокъ гьабизе бегьуларо. Щайгурелъул цебе заманалда Хасавюртги Махачкалаги гьитӀинаги букӀун, гъоб манзил гӀолеб букӀун батани, гьанже кӀодолъун буго шагьар, кӀиябго уже гӀоларо гъоба гъоб, гьесие как къокъ гьабизе бегьуларо. Гьанже гьасул Махачкалда щолеб мехалъ пикру ккана, вагь, цо Избербашалдеги ине. Уже сапар халалъичӀищха рокъоса вахъаралдаса нахъе? Всё равно бегьуларила, щайгурелъул гъоб уже Избербашалдехун ине букӀараб, тӀаде бачӀараб бугила, гъолъие уже отдельно рикӀкӀунила. Гьанже уже Избербашалдаги щун, къваралги тӀубан, гьанже нахъвуссинхъун вугонани битӀахъе Хасавюрталде. Мисал бачун жо дица. Уже гъоба гъосие как къокъ гьабизе бегьула, щайгурелъул гъосул уже гъоб отдельный сапар буго дове. КӀиабилеб, то есть лъабабилеб шартӀ бугоха сапаралъул гьеб къокъ гьабизе кканани цо хасаб бакӀ букӀин, определённый бакӀалъе унев чи вукӀин. Турист гӀадинан сордизе, эма цо дуниял бихьизин абун къватӀиве, цо определённый бакӀалде къасдги ккечӀого къватӀив вахъанани, азарго километр бугонаниги, досие как къокъ гьабизе шаргӀалъ ихтияр, рухсат кьоларо, диналъ вацал. Гьанже гьеб сафар кидаха байбихьулеб абунани, гьеб сафар байбихьула, гьеб рухсат кьезе гьесие байбихьула, къватӀивахъан, рокъос къватӀив нуцӀа йикъан къватӀивахъанха гореб, жиндирго росу, шагьар бугунани сверун къараб къедалъ, гьеб къед бахиналъун уже байбихьула, уже гьебалъго гьес ният гьабизе бегьула, уже къокъ гьабизе бегьула, гьел рухсаби рачӀуна гьесие. Гьанже нилъер гӀадаб росу гьадин бакӀ бугунани, шагьаралъул, росуялъул хурзалги рахун уже араб мехалъ буго гьесие, гъол жаниб, мина-ватанги жаниб рукъзал ругел цо хурзал ругунани, гьел рахун араб мехалъ буго гьесие уже рухсаби тӀаде рачӀунел. Гьанже ункъабилеб шартӀ бугоха гьелъул, сафаралда как къокъабиялъул, гъоб как базе ккола дос сафаралда вугев чиясда нахъа, ай, как къокъ гьабулев имамасда нахъа. Гьанже имамас как къокъ гьабула гьечӀонани, гьасие лахӀзаталъниги гьагъав имамас нахъвилълъине бегьуларо, гьас уже как къокъ гьабизе бегьуларо. Гьанже гьасда лъала гьечӀо гьагъав имамас как къокъ гьабулебищ, гьабуларищилан как лъала гьечӀо, всё равно гьас бухьанани имамас хадуб как, хадуб гъос къокъ гьабул батана гъоб, всё равно бегьуларо гъоб лъанани лъачӀун, гьас мухӀкан лъазе кколаан как балеб мехалъго, гъов имам сафаралда вугевищ, гьечӀевищали. Щуабилеб бугоха, гъоб къокъ гьабизе. Сразу дица ният гьабуна, къаде как къокъ гьабун базейин абун, гьеб ният гьаби какилъ. Анлъабилеб шартӀ кколаха, диналъ вацал, гъосул ният хис-хисунгутӀи. Къокъ гьабун абун хадуб ният хисун ракӀалъ, гьединан гьабунани, гъос уже как тӀобазабизе ккола. Анкьабилеб шартӀ буго, гъов чиясул сафар лъугӀунгутӀи, сафаралда жанибго букӀин гьагъаб. Рокъове, например, къаде какги бан, уже бакъани какалда, уже гьав рокъов щванани, рокъов уже къокъ гьабиларо гъос, живго вукӀунеб. Масала босанани, гьасул ЧӀекӀасан вахъанани гьав Избербашалде щведал, гъова эмалъ асул чӀезе къасдги батанани ункъо къоялъ, уже гьасул сафар лъугӀула, Избербашал жаниб лъугьинго. А так чӀезе ракӀалдаги гьечӀунани, гъосул ункъо къоялъ гьагъав вукӀинегӀан, гьагъас какал гьагъадинго къокъ гьарун, гьагъаб рухсалда как гьаризе бегьула. ХӀасилу калам, сафаралда вукӀин, сафар лъугӀунгутӀи буго анкьабилеб шартӀ. Гьанже кӀиго мина-ватан бугунани, чияс щиб гьабилеб? Масала босани, ЧӀекӀаги буго гьасул мина, гъоба Избербашалдаги бугинтеха. Или, например, Дербенталдаги бугинте мина. Гьемалъ щиб хӀукму букӀунеб? Гьемахалъ гьасул хъизан, семья киб бугел халабула шаргӀалъ. Гьенисан гьеб букӀун гьесул родиналъун. Гъоба гьагъав щвананани, яги гьагъав ваханани, сафар байбихьула, щванани лъугӀула. Масала босанани, рукъ ЧӀекӀа бугунани, рукъ ЧӀекӀаги буго гьасул, Дербенталги буго. Дербенталда мина-ватанги буго гьасул, семья гъоба буго. Уже Дербентал щвегун гьасул сафар лъугӀула. Нахъе Дербенталса вагъаригун сафарги байбихьула. Гьанже кӀиялдаго бугунани, цоялда семья буго, цоялда магӀишат буго, цо шагьаралда. Семья бугеб халабул гьенибги. Гьанже кӀиялдаго буго семья. Гьанже щиб гьабилеб? Гьемалъ уже магӀишат киб бугел халабула. Семьяги, дополнительно тӀаде магӀишатги. Уже доба гъоб рикӀкӀун усул родиналъун. Гьанже кӀиялдаго магӀишатги буго, семьяги бугунани, гьемалъ уже гъос гӀемерисеб заман киб балебали халабула. ГӀемерисеб заман гъов кив вукӀунев? Уже гъоб рикӀкӀун усул родиналъун. Гьеб бугоха къокъ абун, диналъ вацал, сафаралда какал къокъариялъул хӀукму. Гьанже къокъ абун течӀого нилъер цоги Аллагьас рухсат кьун буго какал данде рачин. Гьал къокъ гьари абулел какал ругоха нилъер, маркӀачӀу какги, рогьалил какги нахъеги босун, хутӀарал какал, къаде, бакъанил, боголил, гьел къокъ гьарула. МаркӀачӀулги рогьалилги гьаруларо. Гьанже данде рачинги буго Аллагьас нилъее цоги кутак кӀудияб бигьалъи кьун. Гьеб данде рачиналъулги бугоха кӀиго къагӀида. Цо цере рахъи, кӀиабилеб какал нахъе рахъи. Гьанже цере рахъиялъулги ругоха, диналъ вацал, ункъо условия. ТӀоцебесеб, например, бакъани как рехулеб буго къадиял тӀаде, цебе бахъулеб буго. Гьас кинаб какаллъун байбихьилеб? Къаде какаллъун байбихьилеб. Гьеб буго тӀоцебесеб условия. КӀиабилеб данде бачи ният гьаби. Ай, как балагун. Как букӀиналъ Аллагьу акбар аскӀоб дица ният гьабуна, къаде как базе бакъанилги данде босунин абун. Гьединго лъабабил условия ккола гьелъул, диналъ вацал, кӀиябго как хурхинаби. БатӀа тӀезабичӀого. Масала босанани, къаде какги бан, цо бащдаб сагӀаталъги чӀун, цо кӀалъаралъан, яги цо кванан, чай жо гьекъон, гьемалъ уже бакъани как тӀадбус кӀоларо, аса цӀивисун базе ккола ниятги гьабун. Ункъабилеб абунани, КӀиабилеб как байбихьизегӀан сапаралда вукӀине ккола, сапар лъугӀизе бегьуларасул. Гьел руго нилъер цере рахъиялъул. А нахъе бахъиялъулги руго, диналъул вацал, гьагъаб какалъул тӀоцебесеб какил гӀужил авалалдаго гьас ният гьабизе ккола гъоб как нахъе бахъизин абун. ТӀод масал босанани, къаде как босул бугонани, бакъанилал тӀаде гьас къаде какил гӀуж инегӀанго ният гьабизе ккола, дица ният гьабуна гьаб къаде как бакъанилалде рехизин абун. Гьеб мехалъ бакъанил какил гӀуж ахирлъизегӀан гьасде кӀола гьагъаб кӀиябго как данде бачун базе. Гьалго шурутӀал рукӀуна гьенир, жибго тӀоцебесеб какалдалъунищ, гӀужилха, тӀоцебесеб какалдалъунищ, яги кӀиабилеб какалдалъунищин абун байбихьин абураб жо гьенечӀо, бокьаралъун байбихьизе бегьула, гьениб бегьунгутӀи гьечӀо. Гъобаги эмехалъ гьеб сапар даимлъизе кколаха, диналъул вацал. Гьел руго Аллагьас нилъее, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг хира гьавун, тӀадегӀан гьавун, гьесие гӀоло нилъее кьурал условияби. Гьединго гьабго условия, гьадинабго халатаб сапар букӀин ккола, гьадинабго хӀалалаб сапар букӀин ккола, кӀалалъе рухсат кьезе ккананиги, кӀал биччазе эмехалъ, фаризаяб кӀалха, бецӀун кколеб бугонаниги. Гьаб гьанчи как сапаралда бецӀиялъулги буго гьабго жо. Масал босанани, рокъоб борчӀараб как сапаралда уже бецӀун балеб бугонани, къокъан базе бегьуларо. Гъоб как букӀине ккола сапаралдаги борчӀараб, сапаралда бецӀул бугонани, бецӀун балеб каки гьабго куцалда, гьадинго условиялдалъун къокъ гьарун данде рачун разиги бегьула. Аллагьас нилъее кумек гьабеги, гьадинаб гурхӀулев БетӀергьанасе киналниги нигӀматазул ракӀ-ракӀалъ рецц гьабизе, ккараб мунагьалдаса тавбу гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.